Республикӑн кӑнтӑр районӗсенче уяр кунсем тӑраҫҫӗ пулсан, ыттисене ҫумӑр час-час ҫуни хире тухма чӑрмантарать. Улатӑрпа Вӑрмар районӗсемсӗр пуҫне пур ҫӗрте те кӗрхисене акма ҫӗр сухалаҫҫӗ. Хальлӗхе республикипе ӑна 34 000 ытла гектар хатӗрленӗ. Малта пыракансем – ҫӗрпӳсем. Вӗсем 5 000 гектар ҫӗре кӑпкалатнӑ. Паянхи куна 87 000 ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 88%. 13 районта пӗр ҫул ӳсекен курӑк уйӗсенче машин-трактор сасси илтӗнет. Республикӑра кирлӗ чухлӗ утӑ хатӗрлесе ҫитернӗ. Шӑмӑршӑсем ҫакна ик хут ытларах та пурнӑҫланӑ. Ҫавӑн пекех улатӑрсемпе елчӗксем, куславккасемпе пӑрачкавсем палӑртнинчен самай нумай утӑ хатӗрленӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑрмарсен планӑн ҫуррине тултарас тесен те самай тар тӑкмалла. Чӑваш Енре сенаж хывасси вӗҫленсе пырать. Ку ӗҫе 85% ытла пурнӑҫланӑ. Елчӗкпе Куславкка районӗсенче ку ыйтупа тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Ӗҫ вӗҫленнӗ. Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ районӗсенче лару-тӑру ҫивӗчрех. Сакӑр районта силоспа тимлеме пуҫланӑ. Ӑна 334 000 тонна ытла хатӗрлемелле пулсан, хальлӗхе республикипе 5% ешӗл апат шӑтӑка кӗнӗ.